Isia Korean ang leng pi Krep ho ang leng so thom kepra ke thom pen thom kepra pli nang le tu maphan nang pamanghu long ri Kahingno da ajirpi jirpo atu mission ot adur Kahingno un nang le tu mathik pet aning anat wang thu non lapen pap klem rinon nang le tu maphan ke patherak chisi nili labang so alam pulo bima nang le tum ang bong manine tum arna maphan chini nilo Bang so